Maître Harit a dit que s'il ne pouvait pas se procurer davantage de minerais, il ne pourrait pas fournir de lames aux recrues. Dites à Maître Harit que le minerai ne pousse pas sous le sabot d'un cheval. Oui, madame. Je crois qu'il le sait. Il a mentionné le fait qu'on doive l'extraire du sol. Merci pour les potions et pour votre rapidité. Nous avons tant de blessés. On va les remettre sur pied, ma sœur. Ne vous en faites pas. Regardez qui nous revient d'entre les morts. Une fois de plus. Je ne me souviens pas de vous avoir déjà rencontré. Le contraire m'aurait étonné. Vous n'aviez pas toute votre tête. Mais il fallait bien que quelqu'un vous remette sur pied quand vous êtes sorti de je ne sais où en chancelant. Mais ne vous en faites pas. De rien. Ces derniers jours ont été plutôt rudes. Ce n'est rien de le dire. Et si l'avenir se lisait dans le ciel, je dirais que ce n'est pas près de s'arranger. Je m'appelle Adan. Mon rôle est de m'assurer que notre petit groupe soit approvisionné en potions et en élixirs. Même si la chercheuse Pentagast ne semble pas se soucier qu'on ait ou non les ressources nécessaires pour le faire. Pour un guérisseur, vous n'avez pas l'air très tendre. Je ne suis pas un guérisseur. Je suis un alchimiste obligé de jouer les mères poules. Vous voulez quelque chose qui explose au contact de l'air? Je suis votre homme. Je gaspille mon temps et mes talents à soigner les soldats blessés. Malheureusement, je suis l'un des seuls à en être capable. Comment vont les gens ici? Ce qui est sûr, c'est qu'on ne manque pas de boulot. Qu'est-ce que je dois faire si j'ai besoin de potions? Regardez là-dedans et dites-moi ce que vous voulez. Si vous trouvez une formule pour quelque chose de mieux, je peux vous le préparer aussi. Et voilà le travail. Vous revoilà, en un seul morceau. Est-ce que je peux faire quelque chose pour vous aider? Pour ce qui est du travail brut, on se débrouille. Vous avez mieux à faire que de vous occuper de moi. Tout ce que je regrette, c'est de ne pas avoir trouvé les notes de Maître Tegen. Ce vieux bougre travaillait sur un projet spécial. Il est mort au conclave et ses notes n'étaient pas ici. Je les chercherai bien, mais je passe tout mon temps à soigner les blessés. Au revoir. On va ajouter des couplets au Cantique de la Lumière maintenant? Pour dire ce que la messagère d'Andrasté a fait? Il est bien trop tôt pour penser à ça. Un ami m'a dit qu'avant, il y avait un couplet à propos d'un elfe dans le Cantique de la Lumière. Non, c'est faux. Je suis désolée, mais ça ne veut pas dire que le Créateur ne vous aime pas. J'ai réparé la porte comme vous me l'avez demandé, Flissa. Oh, le Créateur vous bénisse. Je peux vous servir quelque chose? Maître Harit m'a dit de ne pas traîner. Ah, par le Créateur, c'est vous? Vous êtes la messagère d'Andrasté? Et vous avez été envoyée ici pour qu'on ait honte d'avoir maltraité les elfes? Vous savez, je paie mes elfes correctement. Je suis une amie du baccloître et tout ça. Bref, je m'appelle Flissa. Je peux vous offrir à boire? Tout va bien, Flissa. Inutile d'avoir peur. Si vous vouliez refermer la brèche, je n'y verrais pas d'inconvénient. Comme je le disais, je m'appelle Flissa. Les soldats de l'Inquisition avaient besoin de se détendre, alors Leliana m'a demandé d'ouvrir une taverne. Rien de grandiose, mais il vaut mieux que les soldats traînent ici plutôt qu'ils aillent chercher les ennuis dans je ne sais quel village. Vous dites que c'est Leliana qui vous a demandé d'ouvrir une taverne pour l'Inquisition? Comment vous l'avez rencontrée? Un coup de chance, à vrai dire. Je gérais une auberge à Denerim. Quand j'entendais des ragots intéressants, j'en touchais deux mots à Leliana. Parfois, ça l'aidait. Elle m'a demandé si j'aimerais avoir ma propre taverne, et j'ai dit oui. Je ne m'attendais pas exactement à ça.
Qu'est-ce que vous pouvez me dire sur la région? Adan est l'apothicaire de Dars. Il prépare les potions et il s'occupe des blessés du mieux qu'il peut. Harit est le forgeron de l'Inquisition. Il vous fabriquera tout ce que vous voulez. Et Tren, l'intendante, vous dénichera le reste. Pour tout ce qui est un peu plus chic, allez voir Ségritte. Ses prix restent raisonnables, pour l'instant. Ah, et il y a aussi Minève. Elle étudie les bêtes et ce genre de choses, il me semble. Au revoir. Au revoir. Vous êtes au courant pour les réfugiés des marches solitaires près de Golfalois? C'est dur. Les mages et les Templiers ont mis beaucoup de gens à la rue. Au moins Mère Giselle est là pour aider. Je crois que de la nourriture et des vêtements seraient plus utiles que des prières. Meister Harrod hat gesagt, dass er keine Schwerter für die Rekruten schmieden kann, wenn er nicht mehr Erz bekommt. Dann bestell, Meister Harrod, das Erz nicht auf Bäumen wächst. Ja, Mom. Ich denke, das weiß er, Mom. Er sagt, er muss es sich aus den Rippen schneiden. Hier, Sir. Mit den besten Wünschen von Sagred, Sir. Wo ist diesmal der Haken? Kein Haken, Sir. Er hat gesagt, er will der Inquisition helfen. Außerdem glaube ich, dass die Kräuter langsam welk wurden und sie niemand kaufen wollte. Ich schätze, Sagred will sich lieb Kind machen. Schön, soll mir recht sein. Ha, sieh an, wer von den Toten auferstanden ist. Wieder mal. Ich kann mich nicht erinnern, euch schon einmal getroffen zu haben. Das hätte mich auch überrascht. Ihr wart schließlich nicht ganz bei euch. Jemand musste euch zusammenflicken, als ihr von wer weiß wo angestolpert kamt. Insofern gern geschehen. Das waren ein paar harte Tage. Das ist leicht untertrieben. Zumal es angesichts des Wetters nicht die letzten gewesen sein dürften. Mein Name ist Adan. Ich versorge unsere kleine Gemeinde hier mit Tränken und Elixieren. Wobei sich Sucherin Pendergast nicht darum zu scheren scheint, wo ich die Zutaten dafür herbekomme. Für einen Heiler kommt ihr mir nicht sonderlich fürsorglich vor. Ich bin kein Heiler, sondern ein Alchemist, der gezwungen wurde, die Glucke zu spielen. Wollt ihr vielleicht irgendetwas in Flammen aufgehen lassen? Kein Problem, ich bin dabei. Verwundete Soldaten zusammenflicken ist eine Vergeudung meiner Zeit und Fähigkeiten, aber einigen von ihnen kann ich helfen. Wie halten sich eure Leute? Die Arbeit geht nicht aus, so viel ist sicher. Was muss ich tun, um einen Trank bei euch zu bestellen? Seht euch einfach um und sagt mir, was ihr braucht. Und falls ihr ein Rezept für etwas Besseres findet, kann ich auch das zusammenmischen. Schön. Ihr seid zurück. In einem Stück. Kann ich irgendetwas tun, um euch zu helfen? Was die Arbeit angeht, kommen wir zurecht. Ihr habt beileibe Wichtigeres zu tun, als mir zu helfen. Ich wünschte nur, ich würde Meister Tajans Notizen finden. Der alte Mistkerl hat an irgendetwas Besonderem gearbeitet. Er starb beim Konklave, aber seine Notizen sind unauffindbar. Ich war allerdings auch zu sehr mit den Verwundeten beschäftigt, um sie zu suchen. Lebt wohl. Ich habe mich mit einer Freundin unterhalten, die sagte, es gab im Gesang des Lichts einmal einen Vers über einen Elf. Nein, das ist nicht wahr. Tut mir leid, aber das bedeutet nicht, dass der Erbauer dich weniger liebt. Ich habe die Tür repariert, wie du gesagt hast, Flisser. Oh, der Erbauer segne dich. Kann ich dir etwas für deine Mühe anbieten? Master Harrod hat gesagt, ich soll sofort zurückkommen. Willkommen zurück. Erbauer, ihr seid das. Ihr seid der Herold Andrastes. Und ihr wurdet geschickt, damit wir uns dafür schämen, wie wir die Elfen behandeln. Ich bezahle meine Elfen gut, damit ihr's wisst. Ich bin im Gesindeviertel gut gelitten und so. Also, egal. Ich bin Flisser. Wollt ihr was trinken? Schon gut, Flisser. Ich werde nichts Furchterregendes machen. Ich hätte nichts dagegen, wenn ihr die Bresche schließen würdet. Wie gesagt, ich bin Flisser. Die Soldaten brauchten einen Ort, um sich zu entspannen. Also hat Liliana mich gebeten, eine Taverne zu eröffnen.
Nichts Besonderes, aber für die Soldaten wesentlich sicherer, als sich in irgendeinem Dorf Ärger einzuhandeln. Ihr habt gesagt, Liliana hätte euch gebeten, eine Taverne zu eröffnen. Wie habt ihr euch kennengelernt? Das war reiner Zufall. Ich habe früher mal ein Gasthaus in Denerim geführt. Wenn ich interessante Gerüchte hörte, habe ich sie Liliana erzählt. Und einige davon waren wohl ganz nützlich. Als sie mich irgendwann fragte, ob ich gerne meine eigene Taverne hätte, habe ich ja gesagt. Mir war ja nicht klar, dass sie diese hier meinte. Was könnt ihr mir über diese Gegend erzählen? Edan ist der hiesige Apotheker. Er braut Tränke und versorgt die Verwundeten so gut er kann. Harrod ist der Schmied der Inquisition. Was ihr bei ihm nicht bekommt, kann euch vermutlich Quartiermeisterin Thran besorgen. Und falls ihr mal etwas Ausgefalleneres braucht, versucht euer Glück bei Sigrid. Seine Preise sind auch nicht allzu hoch. Bis jetzt. Oh, fast hätte ich Mineille vergessen. Sie erforscht Bestien und so, wenn ich mich nicht irre. Lebt wohl. Wiedersehen. Hast du von den Flüchtlingen in den Hinterlanden von Redcliffe gehört? Ziemlich übel. Magier und Templer haben die Leute aus ihren Häusern vertrieben. Wenigstens ist Mutter Giselle dort, um zu helfen. Lebensmittel und Kleidung wären vermutlich hilfreicher als Gebete.